Aku mau nunjukin ini, aku ada dapat boneka itu lucu banget. Ini aku udah buat, coba ya caranya begini. Kan di ini kan ada kayak itunya pakai ya. Caranya kalian ambil boneka warna kuning, nah terus boneka warna ungu guys, boneka warna ungu. Nah ini sama yang terakhir boneka warna biru. Nanti jadinya lucu guys keluarnya. Kita aja guys, ya udah, bye bye.